Caibidil a dé. Ar agal na héití sin dá, tháinig sé go dtí críthe luaithe ar an t-aistriúchán den Jordan, agus cruniú slúite móra chuige a rís, agus bhí sé teagas a rís mar bheith grath leis. Tháinig farasanna chuige agus d'aistriú sé dé ag bunt trílachas. An dlaithe da duine a bhain a scoile ua, dragar sé a dúirt seo. Cad a dordaí míos dúibh. Dúirt séid sin, thug míos céid litar idirscatha a scríomh agus í a scoilú. Dúirt ísa lá, is dé dheasca bhar crí a bheith stúcha a scríomh sé an aithne sin díobh. Ach ó hús an crúthaithe rinne dia iad féran agus buinn, agus gáil ar sin fag fhí duine a athair agus a bhathair chun bheith go lua a báirt na lena bhain, agus éon chuaine uainn a bheith sa beirt acu. Dar éir sin ní beirt siad fasta a éon chuaine uainn. Da bhréis sin ach ní an cheangail dia na scoilú duine é. Ceistí deiscebal é mar gáil a rís ar seo rís sa te. Agus dúirt sé lá, duine ar bí a scoileann ua a bhain agus fásan bhain eile, déanann sé a daltarannas ina chunne. Agus má scoileann ban a fear uathe agus fear eile a fású, déanann si a daltarannas. Agus bhí siad go tuairt na leanaí chuige chun go sinfa sé a lá orthú, a bhí na dheiscebal ag chur catú orthú. Ar an eiceil sin dá, tháinig mí ceatfa ar agus dúirt lá, le gí na leanaí teacht chugam, na cosca go iad, ars lena leithidí seo riach dé. Dúirim libh go farinne, go bí na ghlachan riach dé ar nós leamh, ní raithí sé isteach ina chutha, agus lug sé barag orthú, chur le láha orthú agus bannaí siad. Agus ag chur chun búthar do rí duine chuige, agus chaith sé a héin agus a glunne ina láthair agus d'aistriú sé dé. A bhaistir mhaith, cad tá le dhéanú agam chun go mbéon páirtha sa bheatha tíre. Dúirt ísa leis, cad thuige a dúir tú maithlam. Ní éon Nach a dia a bhain. Is all dit na haintse, na dean marú, na dean adultrannas, na dean gcuid, na tóir féana sé bhréige, na dean cuilís, tóir an óir da dheathar agus do bhaithir. Dúirt sé sin leis, a bhaistir, cuméid mé iad sin eile go mo áige. Dúirt ísa ar agus thug grád dá, agus dúirt leis, tá éon ní uainn in asnú ort fós. Imigh leat, díal a bhfuil agat agus tóir do na bach é, agus bé stór agat ar neamh, tarann sin agus lean meise. Chur an cant sin búdar ar, agus Jimmy leis go dumhne mar bhí maran de muoin an tíalaige. Bhreathna ísa ina timpeall agus dúirt sé lena dheiscebal, cad é chóir deachar is a bheith sé ar luacht an tafras dul isteach a riach dé. Chur a bhríthire altacht ar dheiscebal agus dagra ísa a dúirt sé a rís, a chlánom, cad é có deachar is é atá díobh siúd a churann amhainn is sabhras dul isteach a riach dé. Or is fusa dá camal dul trí chrós snáide na do duine sábhar dul isteach a riach dé. Ba bhó na sin a tunaí a bhí orthú agus dúirt sé lena chéile, cé is féidir a chláánú mas é? Bhreathna ísa orthú agus dúirt, tá sé seo dóchanta ag daoine ach níl ag dé, or tá an uile níos sochanta ag dé. Chrum pádar ag rá leis. Sinne fach, dagamar an eile ní agus leanamar hisa. Dúirt ísa, dúirim libh go farinne, na bhfuil éon duine a dag teacht na dheartha, na nearafara, na maithir, na ahar, na chláán, na tailte, mar gáil ormsa agus ar an Shoiscéal, na fáisí ní smó fad chéad an amsir seán leis, tithe agus dheartha, agus dhearafara, agus maithire, agus chláán agus tailte, fad a gearlúnte agus an bretha thírithe sa síla teacht. Tá an lean a tosaigh a bheith ar dearú agus a lean ó dearú a bheith ar tosaigh. Agus bhí siad ar an slí ag dul suas go Jerusalem, bhí ísa rompu amach agus bhí ardaoine orthú, agus bhí ogla orthú siúd a bhí ag leanúint leistear. Rug sé leis an dearag a leittíomh a rís agus thosaigh sé ar insin daobh cad iad na ihe a bhí le tiitim amach dó.
Seán is sin agus dul suas go Iúrslam agus tóir mac an duine ar láu do achtarán na sagart agus donna scríbhithe. Dúirfí siad chun buas é agus tóirfa siad an láu do na glunatí é. Agus dhéanfí siad fonnad faoi agus sealaí a caiithúar agus é a Shoiscéal agus é chur chun buas agus irí sé a ríis tar éis 3 lá. Hanach Séamus agus ón chlán Zebedí thugad a rá leis. A bhaistir, is mian linn go ndeanfa duine cibí ní airmid ort, agus sé sin lá. Cad a bail libh a ghainnean daobh, agus dúirt sé sin leis, tóir dún sulfamis, duine agan ar do dhéis agus duine agan ar do chlé a do glór. Dúirt ísa lá, nelas a go bhtá a sibh a dhéirí, a bhadfan sibh an copa an dál agus a dál agamsa agus sibh chur buaistí leis an buaistí lena fulamsa do mo buaistí. Dúirt siad leis, fedamid. Dúirt ísa lá an copa atá áil, ofí sibh, agus leis an buaistí lena fulam do mo buaistí, buaistir sibh. Ach ní muidir le sí mar dhéis or na mo chlé, ní agamsa atá sin le tuairt, ach is tíobh siúd a bhfuil sé an nean. An chlostal sin don neathar thosaigh siad ar bheith meici a daobh Séamus agus ón. As luí ísa chuige iad agus dúirt sé lá, teascamh go mí na múnsear a chabhlaíonn a bheith ag rialú na glintí, ag tíonú orthú agus a cuid uasla ag smaachta chun orthú. Ach ní mar sin atá an scéal adramh se, ach an duine a míon leis an bheith ina uasal adramh bé sé ina service sé daobh. Agus an duine man leis an bheith sin a chion ormh bé sé ina sclaimhí i cach. Ort ní hanach mac an duine chun go mefaí ar freistalir, ach chun go dhéanfaí sé féin freistal, agus na anam a chóirt mar chanach ar waran. Agus hanach sé go Jericho, agus ag dul amach agus Jericho do fada a dheiscibal agus slú mór, bhí dal, far dearcha, Bartimas mac Timaeus agus hí le heis na móthir. Nuair chuala sé gur bheith Ísa a Nazarach a bhí an, thosaigh sé ag screadú amach agus ar air, a bhic Daví a Ísa dean trocra orm. Agus bhagur a lán duine ar a bheith ina thost, agus é ba bhua scread sé, a bhic Daví dean trocra orm. Stad Ísa agus dúirt, glúigíonn an seoir, agus glú siad ar an dal a rá leis, bu misna agat, irí, tá sé glúort. Chai sé siúd de a bhreat, déirí de freib agus hanach chun Ísa. An sin lór Ísa leis, cad a bá leat mé dhéanú dit, ar sé dúirt sé sin leis, Rabbaní, mórar go bheith agam. Dúirt Ísa leis, imi leat, chlánaí do chreid futhú, hanach a reach do leithre agus lán sé é sa slí. Bí samóla a ríhór na nú, lín his mbeadh, mochad vis mostún, bí his moagna, gahi hes gagla. Calú no músart, lín méle dogra.